Assalamualaikum. Halo Bunda dan teman-teman yang ada di rumah. Apa kabar semuanya? Pernah tidak merasakan batuk yang tidak hilang-hilang? Walaupun sudah diobati, meminum perasan jeruk nipis atau air jahe. Nah, saya ada tips cara menghilangkan batuk yang berdahak. Yang mana ketika batuknya itu kadang-kadang agak sedikit sakit di dada ya, Bunda, teman-teman. Nah, biasanya tipsnya ini saya berikan kepada pasien-pasien urut saya yang sedang menderita batuk berdahak yang tidak sembuh-sembuh, yaitu dengan 2 buah telur dan segelas air hangat. Oke, saya ambil dulu ya. Ini Bunda, telurnya ini sudah saya rebus ya. Jadi saya biasanya menyuruh orang yang sedang batuk berdahak yang sudah lama tapi belum hilang-hilang, biasanya saya menyuruhnya untuk memakan kuning telur yang sudah direbus ya Bunda. Dan jangan lupa rebusannya itu dikasih garam ya, biar sedikit ada rasanya. Terus juga saya sesudah menyuruh memakan telur rebus, lalu saya menyuruhnya untuk juga meminum air hangat ya ketika sesudah memakan telur rebusnya. Tapi boleh juga kok Bunda, mau dimakan telur putihnya juga boleh ya. Tapi biasanya yang paling saya anjurkan sekali itu memakan telur kuningnya ya, telur kuning, telur yang sudah direbus. Dan ini pun juga bisa ya dilakukan atau diberi kepada anak-anak kita ya yang masih berusia 3 atau 4 tahun juga aman ya Bunda, telur rebusnya. Ada kalanya juga kan anak kita yang masih balita atau apa batuk ya, batuk tapi sudah berobat sudah berobat, sudah minum obat tapi belum sembuh-sembuh, boleh kok diberikan kepada anak kita juga ya tips caranya dengan memakan 2 telur rebus ya. Oke, saya belah dulu ya. Oke, lalu kita makan ya. Dan makannya waktu-waktunya kapan? Boleh kok pagi ya, pagi 2 rebus telur rebus, sore 2 butir telur rebus juga boleh ya. Oke, kita makan dulu telur kuningnya. Hmm. Saya lagi batuk juga Bunda, jadi saya juga saya makan. Baru setelah itu kita makan putihnya telur ya, cuman saya nggak makan. Saya langsung meminum air hangatnya aja, air hangatnya saja ya Bunda. Oke Bunda dan teman-teman, sangat simpel ya cara menyembuhkannya dengan 2 butir telur rebus dan air hangat. Semoga bermanfaat dan selamat mencoba ya Bunda, teman-teman. Sampai bertemu lagi di video-video saya berikutnya. Assalamualaikum.